Kardom, KAT News pen adap abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Cultural Society lapen Karbi Lammet Amei atum pen Phre niphai 26 arni man kedo Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan pinpur arlo ipak panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng kepajir. Karbi Cultural Society lapen Karbi Lammet Amei atum pen pinpur arlo along kejong pon lake Assam alongri arlo Karbi Anglong Autonomous Council lapen NCHAC pen angtan kedo a-Karbi atum aphan anta Scheduled Tribe pu hok nangji. Karbi Anglong Autonomous Council lapen NCHAC keparlo angkang pen Assam alongri prekjam adim along kedo Karbi amuluk ke-ong adim along Sixth Schedule Autonomous Council seng nangji. Prapjin pen Assam alongri prekjam ahavar along kedo atum aphan longle apatta pinangji. Dimoria ahavar aphan Assam rongsopi kepekam pen pajok nangji. Karbi bangthe asem atum aphan longle pek nangji lapen state gov pen dehar kachardom aphan akerap pajir nangji pu haihui pinpur arlo along kejong pado. Duarbagori constituency arlo jutang ahempi Dolamara along kedamtang Phre niphai 25 arni kangsam pen ingdeng 28 havar Riso Nimso Rong Aje mesen pen kepechun. Pirthe adang corona avur akrem ke-umplup angbong seta Karbi Cultural Society Tiripi Amei atum kapinkhat atengsi iphoi pen kecheng tangdet ajutang pinak apotsi arnisivet sitame saideng pon nangpo pusi havar tin along ta havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon asonsi Dolamara havar along ta paman pon. Lasonsi adap porphai 8 pen cases alama Duarbagori ateran meiphu Rajen Hanse pen ingthur ponsi jutang jubat katalon pangcheng pon. Bangso along alhi aman pen MAC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Ratan Ingti, Diphu Town Committee Chairman Barim Daniel Ingti, Rensing Teron lapen Joshua Ingti atum chetongdun. Pining aningkan avur akeso pen ajok kachepate ateran ta throksi ansi chetongdun chot lapen Tiripi Amei ahin pen kapinkhat ateng pensi sai do-an ta pechun ponlo. Karbi Farmers Association Central Executive Committee ahin pen Phre niphai 27 arni man kedo Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur arlo ipak pajir. Karbi Farmers Association Central Executive Committee meiphu Avinash Ronghang, kongjunbang Amarjit Timung lapen ari asangho atum pen man kedo Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan pinpur arlo ipak kapanongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng kepajir. Pinpur arlo along ardi dojot pen Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoi mate Karbi Anglong along keraikom pameji aphan lapen Meghalaya asor Karbi Anglong alongle keparlo kangtonvekji aphan pinpur arlo along kejong pado. Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.